zaczynają wyjebane świadki mowe. Każdy wie, że są mu pojebane wyjebane matki mowe. Napisał są ty to wyjebane wiatki, ty to wyjebane złoki mowe. A ty nie wiecie, że przechadzające wyjebane bloki. Zaczynają świadki mowe, pojebę ma matki mowe. A ty chápecie, że piszę zasypie to wyjebane wiatki. Mowe są mną nabicie, mowe ja psychopat, mowe są mną nabicie je Black Knight. A każdy wie, że je jak Black Knight. Mowe zapajemy jointa, piszemy to do rana. Nigdy nie spimy mowe, a wiesz, mowe tak to wypada. A si mowe widzicie, że nie żadna zmiana. Mowe mi sobie jebemy tam, gdzie nas trzeba. Ty sobie jebiesz tam, gdzie trzeba.